mesin otomatis mati. Oke, kita atur untuk bahan banner box. Bahan banner dengan suhu panas 165 derajat Celcius. Kita bisa atur set di sini menunjukkan SU. Kita bisa atur panas dingin 165. Oke, set lagi. Nah, kita tunggu sampai digit merah ini menunjukkan suhu yang kita inginkan, 165. Oke, mesin sudah siap. Coba tunggu kita panasnya. Ini udah maksimal karena hasilnya nanti ketika ditarik itu rusak, artinya ini kuat. Dengan selongsong yang besar berguna untuk memasukkan tongkat ataupun tali yang besar, jadi pas untuk produksi banner.